karena buruk indahani ngali hinang managam di lambung pintu di ulus alogo nadawan mancai sibuk mangalului hamoron disoni nang nunga mata om di bagas paruh kilo managam soarang namambahin rohana marangan ngangan telepon sibuk dope alma imalus na namamban rohani nangis segajala maraburan ilui dangar tanah pinangido sian hamu anakun Homa borong ini martang yang tu debata modom sasada hobi lagi podoman naung marigati tiop mahapor saomi managam soarang di bagas jabuna lungu